W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, Kościół daje nam dzisiaj do rozważenia słowa Ewangelii, gdzie słyszymy o niezwykłym, a jednocześnie zwykłym wydarzeniu. Zwykłym wydarzeniu pod tym względem, że przeprawa łodzią na drugi brzeg nie była czymś nadzwyczajnym i nawet sama burza nie była czymś nadzwyczajnym, bo w tym rejonie, na tym jeziorze takie burze morskie się zdarzały. Jednak niezwykłe jest to, co czyni Pan Jezus z tą burzą i ta historia jest niezwykle poruszająca dla naszych serc. Musimy sobie najpierw uzmysłowić, dlaczego Pan Jezus w łodzi tak mocno śpi. Otóż, kiedy cofniemy się kilkanaście wersów dalej, zauważymy, że Pan Jezus jest w pełnym toku nauczania, w pełnym toku działalności, a więc zmęczenie Panu Jezusowi bardzo mocno daje się we znaki. A zatem ten sen Pana Jezusa w łodzi nie jest snem lekceważącym swoich uczniów, nie jest snem, który miałby sugerować, że Bóg nie interesuje się swoimi ludźmi, swoim stworzeniem, ale jest to sen, który nam pokazuje, że choć wydaje nam się, że Bóg śpi, że Bóg nie czuwa, że Boga przy nas nie ma, to jednak On nad wszystkim panuje, jest Panem całej sytuacji i nic nie wymyka się Jego kontroli. Moi kochani, dobrze wiemy, że tą przypowieść należy rozumieć trochę głębiej, o wiele głębiej i ją interpretować w kontekście całej Ewangelii, w kontekście wydarzeń zbawczych. I dobrze wiemy, że łódź jest często odniesieniem, jest symbolem Kościoła. Ta łódź to Kościół. I czasem tak jest właśnie w naszym życiu, w życiu Kościoła, że różne fale ten Kościół zalewają. Różne fale wdzierają się do środka na tą łódź. Głębia morza, głębia wód w Piśmie Świętym w rozumieniu izraelskim jest rozumiana właśnie jako miejsce grzechu, jako miejsce, gdzie mieszka diabeł, szatan. Dlatego też to jest bardzo symboliczne, że kiedy słyszymy, że te fale wdzierają się do łodzi, gdzie przebywają apostołowie, gdzie śpi Pan Jezus, to w rzeczywistości jest to odniesienie do tego, że w życie Kościoła czasem też będzie się wdzierał grzech, choć nie powinien, ale się wdziera, bo jednak Kościół, choć założył go sam Pan Jezus, to tworzymy go także my, ludzie grzeszni, ludzie słabi. I jaka płynie dla nas z tego lekcja? Należy to odnosić w ten sposób, że wysiłek, praca apostołów była bardzo ważna i bardzo konieczna, żeby łódź nie zatonęła, żeby Kościół mógł płynąć dalej, byśmy mogli to odnieść właśnie do Kościoła. Ale jest takie ryzyko, jest taka możliwość, że można tak się skupić na walce z grzechem w Kościele, że można pominąć Boga, który jest obok mnie. Można o Nim zapomnieć. My, jako ludzie wiary, mamy obowiązek nienawidzić grzech. Ale musimy pamiętać, że jest bardzo cienka granica między nienawiścią do grzechu, a pogardą dla człowieka, który grzeszy. Bo tego nam robić nie wolno. Mamy obowiązek nienawidzić grzech, wskazywać grzech, pouczać, kiedy ktoś grzeszy, ale nie wolno nam człowieka z tego powodu nienawidzić, lekceważyć i poniżać. Dlaczego? Bo Pan Jezus sam mówi: nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników. Jezus poprzez miłość, poprzez okazane miłosierdzie grzesznika wyciąga z tej niewoli grzechu właśnie na okręt Kościoła, aby ktoś mógł płynąć w zgodzie z przykazaniami, w zgodzie z nauczaniem Bożym. I to jest bardzo ważna lekcja, aby sobie to wziąć głęboko do serca,
że granica między nienawiścią do grzechu a pogardą dla drugiego człowieka z powodu grzechu jest bardzo cienka. I warto sobie przy okazji rachunku sumienia czasem zadawać to pytanie, czy to nie jest obecne w moim życiu, że ja mieszam te dwa pojęcia, nienawiść do grzechu i pogarda dla drugiego człowieka, który czasem grzeszy i upada. To jest ta myśl, która jest niezwykle istotna. Kolejna myśl, jaka przychodzi, rozważając tą Ewangelię, to fakt, że nikt z tej łodzi nie wyskakuje na zewnątrz. Wszyscy pozostają w środku, w łodzi, choć widzimy, że do Kościoła wlewa się zło, wlewa się grzech, wlewa się czasem głupota, to głupotą by było wyskakiwanie z łodzi, czyli wyskakiwanie z Kościoła, wychodzenie z Kościoła. Ale aktem rozumnym jest to, że ja podejmuję wysiłek, aby tego grzechu było jak najmniej, czyli to jest ta praca apostołów, wywalanie tej wody z łodzi wiadrami, żeby nas nie zatopiło, ale jednocześnie to jest wołanie apostołów: Panie, ratuj, bo giniemy. My sami nie możemy sobie myśleć, że Kościół należy do nas, że Kościół to jest świat naszych ambicji, naszych inspiracji, naszych pomysłów. Kościół należy do Chrystusa i my mamy obowiązek zawsze się pytać, czego Bóg pragnie dla swojego Kościoła, nie czego ja pragnę, nie jakie ja mam pomysły, nie jakie ja chcę swoje ambicje spełniać w tym Kościele, ale czego Bóg dla mnie pragnie poprzez Kościół, który to On założył. To jest kolejna myśl, która nam przychodzi, rozważając tę Ewangelię. I jeszcze jedna myśl. Kiedy Jezus ucisza tą burzę, nastaje głęboka cisza i jednocześnie pojawia się pytanie, kim On właściwie jest? Możemy powiedzieć, że jest to pierwsza adoracja Najświętszego Sakramentu przez apostołów. Bo na tym polega właśnie adoracja, że ja wpatruję się w Boże oblicze, w Najświętszy Sakrament i zadaję sobie pytanie, kim Ty, Panie, jesteś? Pragnę Cię poznawać swoim sercem, swoim rozumem, swoim umysłem. Pragnę Cię lepiej rozumieć w swoim życiu. Daj mi siebie poznać, Panie, mówi psalmista. Apostołowie w chwili takiego nieszczęścia, byśmy powiedzieli, w chwili zagrożenia, adorują Pana Jezusa. Kim On właściwie jest. I to jest jedno z bardzo ważnych zadań Kościoła. Adorować Boga, rozważać Jego przymioty. Spójrzmy, że te wszystkie dzieła świętych, doktorów Kościoła, ojców Kościoła, one właśnie próbują odpowiadać na to pytanie, kim On właściwie jest. I choć wydaje nam się, że bardzo dużo już się dowiedzieliśmy o Panu Bogu, tak wiele książek zostało napisanych, to jednak kiedy spojrzymy rzeczywiście w oblicze Boże, dostrzegamy, że to jest tylko maleńki pyłek tego, kim rzeczywiście Bóg jest. Ale żeby dobrze adorować Pana Boga, aby dobrze Go poznawać, potrzebna jest właśnie głęboka cisza, wielka cisza, jak słyszymy to w słowach dzisiejszej Ewangelii. Nie jazgot, nie hałas, ale wyciszenie swojego najpierw własnego serca, godne, dobre przeżywanie mszy świętej, dobre wpatrywanie się w oblicze Pana Jezusa ukrytego, utajonego w Najświętszym Sakramencie i dopiero wtedy w lekkim powiewie, jak mówi Stary Testament, Bóg przychodzi do naszego serca. W lekkim powiewie, w ciszy Bóg daje się człowiekowi poznać. Chciejmy dzisiaj podążać za tymi wskazaniami Ewangelii. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.